Gardon Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikha Jirpo production hinpen akimi karbi video album sonsipon bomlo bangso album alo director Sarsing Tokbi producer Sing Tiso Mrs. Kasang NTP singer Raju Be lyrics and tune Dilip Tokbi actor Komal Singh Kathar actress Rumir Terangpi non Kivangji Niphai Keparni Rata Thingno Paklang Ponpo Jirpo production YouTube channel along pusi pachinipo News Text Report Karbing Long News Lakha Kripli Korkanti constituency ke pardo teke langjun lang tuktaro arong arat mena khiadat pen towar kachisalam aruni phai trokani Korkanti constituency ke pardo teke langjun lang tuktaro arong arat doan mena khiadat pen tangka chirungsi towar kachisalam pon pinpur dame kedam tang MEC election ahut KAC chairman Raju Tisopen lang tuktaro arong arat along wood kachore ka mayalo towar nang selam pibek pupu lamchak chicha kang pamelo bon setame election pardet pen haidet apike towar ka selam ke aphialam lo humri dam de pin posi hadagara da tumpen pachini pon lasi piniarni KAC chairman Raju Tiso aphan jonghongon AC rongara da tum amena khiadat pen asap tangka chirungsi non barla por towar kedam kebang anki mesenang jipu matha ponsi chiselam ponlo lasi KAC chairman Raju Tiso aphan tami alam chaga tengpen kachiklem kledata jok hadagara ratu ningkang samse dukoklo puta pachini pon lasi kiwang jilangarni ke lang tuktaro arong towar nangpa ik thingthe pulote BJP aphan mati KAC chairman Raju Tiso ke rong nakiluta aminasi chetherak nang jiputa sodak pen pachini po News Text Report Karbing Long News Tarom nilitum ladak langtuk taro rong teke langjun area lo nilitum pini ladak rong pensi towar chisalam lo ankan wang sedame barla porlo plute damno pin langbung ekdom inghan kangther lasi nilitum sarkar phan chokha khipin lo aphong lo nilitum MEC long sedame nilitum tuning ridum je election hutame nilitum phan lek tupingi pupide lo dan reveran ke nang khokha pulo nang si chak hut bang ke o nang thokpo pulo kedam tang apranga hut MEC election huta ako pachuneng kedam tang MEC husrame tuning ridun lo nang thowek pulo sidame akai Raju so chairman sidame lang li nang si chak lo sidame alang li tabangso alam chak nang papeng thekide lo kasi alang litum lake election phansi nang chak the chot alang litum khai lo prote nang lang ude wang tawang ude lasin litum ning popil se ladak rong pen tangka chirung se litum thokpon lo pini lasin litum kidu upoli rong pen srami litum chongdat men se litum chirung se towar chiselam lo lase lan litum ta pameu ye puthakide lo la litum la non barikha damechir phanse longle bang thokpon longchol la longle sangtie ba Consultative meeting on border issue apotha kaching waipon nijang Karbiang long kheroni chengbong lang sibu aklam along pini chilang petpen Hills Tribal Confederation HTC ASDC KNCA lapen KSA atum RD dojotpen kaching wai padopon lo labang so mayalong kaching waipon Karbiang long lapen Meghalaya aduya hoya pothak arsik jitpen kaching wai padopon mayalong kachetong dun abari minister Holiram Terang ASDC Maipu Chandrokanto Terang Abarim EM Rensing Bay Sarsing Ingling Lapen KSA Klembang Phuatuk Chetong Dunsi Misen Pen Mai Pajutpot Pherang ke Karjualam Thile Arjuparik Sina Kheroni Pen Sarhon Teron Karbiang Long News ason kisung ke phonang bom sitalai methanga state kabe banga state arlo do non tribal state arlo ke do dun kok ajoini sila sila non tribal state arlo ke do tribal tum an la kisung an sita kachetong ason do an sita me kisung ke boy kachetong an do an sita me la so kacherap siroi thegi phan la pen ilituma demand autonomous state a demand long standing demand sita me dakra ala kaprek thoi ke do tribal tum ta nanga pachitu dunji hala tum apenta kerap ke long nangye phansi la Hills Tribal Confederation da ke seng
Dilai 0 point along jang to pona tanker kachingkoi. Aruni Paitrok, Dilai police station kiparlo, Dilai Sarihajan, Kacheling at the warpi, 0 point along jang to pona tanker, a hearing tangrak pen kachingkoi. Labangso jang to a tanker petrol, CK1, tanker registration number NLAA1087, driver lapen, handyman, kikat at the job, birta kitok boma pora hodan ke, pangtek ponong lelang. Jang thua tanker a tanki ke bagdak a jok petrol ke globo ma jok thedung ki sung pupu kedam ke bang agari motor ghonta photrok a poran a pharman chileng ponong ledalo tong sekot pen dilai raikom sai khila pen SDRF atum adiman pale dun pen doana sai chipari deng pon bukajan pen sar kurube karbiang long news. Doloni terona rong along karli tangani matok BP aphan habiding na apranar modet. Nijang Karabiang long rong khang constituency ke parlo arua chikloni phai trogarni por phai kri isira chitema por adapa por doloni terona rong maker sani rong pia chor karli tang ani matok BP atani kan thongke baphan habiding nar apran ar modet lo. Alang liso porta chiklojon troko sophan pamotikang roklo. Bang so habiding na ni phai phoa jopen hanlok roga ronga jota pinangan ronga soratoma phan pasik sakang lang. Lapen hembre chitame pinangan panahok tikang lang lapen hapu chek soang long ariza paro kedam jipo hut karli tang ani matok BP lapen asopo phana bangke ahem thik kubalong chitong lok sita karli tang ani matok BP atum ta apran ka chipa jok chia phan adung het rong hang hemana sik katlo sita ke kat ke tongone data joini rong hang hem athik kubalong si phodun lokpen tengkheng don pen apran armutikang datlo Forest ai khia tumta tong sekot pen pali dun si forest arona teng pen apran kedam ji kali tangani matok bipia chora phan suri phwa tangka pajot kang lo lapen baithalang so police tumta birtar julong pen adimak longan pali dun si dead budia bang chipari deng ponsi postmortem ke ponjia phan chisik ponlo pin poda me kali tang arvinson rong hanga phan chitami lason si sai ka choklem da malonga mat si habit angnar apran armutikang lo Lason thak thak si aprangta lason habit ingnar munira phan apranar mutbom sita forest ai khia tumpen thang ke ton ke lang pon jia saita deng pon pe lasi lason phonang wero lapen jongsi ke ton ke lang asai jongsi forest ai khia tumpen deng pon pelang pulote lason si rongara da tum kisung phobo malang pusi hadagara da tumpen ningji pon News Text Report Karbiang Long News. Pini di Phualong Labor Union Karbiang Long District and West Karbiang Long District hini chingrom si KAC along Deputy Commissioner Athengno Memorandum Pajerdam Bangso ke Pajerdam nang kogalam theke lapu hello athema nilitum Labor Union atum sitame kachongdat longnang jiaron do lasi KAC pen sitame Bangso Authority nang pinang ji pusi pini media Athengno pen Chuning Rilo Lapen ke nilitum district hini pen sitame ison Chuning Ripon Kangtung ke Labor Union ke doan sitame ning isi pet pen donang ji lapen ke ilitum sarlam the sitame arjulong lo bong ke joy pupe lasi nilitum aphan ta moarni si ke nang dorkar ji nilitum ta nanglitum aphan nang dorkar ji lasi KAC ke ja abang phuatum aphan sitame Chuning Rilo nangra bek thapusi nilitum district hini chingrum pet pensi Chuning Rilo Lapen Pini Labor Union West Karbiang Long District Committee Maipu Longsing Kramsa Working Committee Ajoy Rongpi Lapen Dipu ILO Committee Maipu Bida Singh Rongpi Lapen General Secretary Andrew Timu Lapen Pini Memorandum along Kijong Pona Puthak Arjuponik Sinang News Text Report Karbiang Long News. Lubang kita dicek asal si itu kolong. Asal hilang hari bangke itu kan lubang. So kirap department pe isa kirap tu so kirap pa itu mata. Na pacini pon na penarap pon asal ke jadi alam teman surbang itu ni nang sama kacuro alang tim karben long sim sana. Pajar bonji alang itu ye MSC macam itu bonji. Asal di is karben long amai and kacini bangke lalu. Kasi Karena semua itu kedamtang apa yang seperti saya tadi itu
Sudah jangan ada meja tong nama, sebetulnya kisung itu cerap ini pak ini hangpik, karbia kayak kisung ini cerap ini hangpik, setelah ya kong kabida jadi itu bukan maka cerap ini aja loh, cerap ini deh, asilah ya kita itu problem kita solve bagi kacer, apa beda ji, karbia kayak kisung apa beda ji pak, unan bagi kita income cerap loh, setelah sombong itu nggak itu bangkala financial loh malam loh, karbia mau sama konsekuensi, asapan itu makerap dulu, itu kita japong loh. Mungkin kalbi itu mungkin semua itu kan sedang nom, nasi ibang ilang ni mungkin alam itu mau sedang konten itu kan itu mana harapan itu sih dia super ini kalbi yang